Hey Hans, machst du Schönheits-BP? Ich mich denk bereit für die Reklame von Schweizer Tomaten. Schon zu spät, die läuft schon. Dort hinten. Feine Schweizer Tomaten. Natürlich aus der Schweiz.